Madik kitai ke benama Tapang Bekumbai bisi ngirum ke Bujang Pegari siti cherita empai lama. Au nyu ka enda ingat ditusi ka aku da ke tu empai lama tu ai. Nyadi tajuk iya padah ke tadi puni lalu empa remaung. Nyadi dulu kelia bisi dua iku diri menyadi. Au. Nyadi siku benama Iram lalu siku ke benama Langi. Nyadi Langi tu tuai ke seduai iya, Iram tu biak ke seduai iya. Aaa nyau pengelama seduai diau berumah panjai dia seduai bisi ati ke enggau kaban enggau bala bakih au ngereja pengawa nangkal getah nyelutung getah ko orang kelia duai. Emm menua ke ditapat ke sida nya jauh udu ai. Din menua Indonesia din semak Badau din. Endang belangkau dalam kampung puang din kadang-kadang tadi wai nyentuk ke bebulan-bulan diau ba dalam puak kampung din. Ketegal deka ngulih ke getah nyelutung nya tadi nya baru sida pulai lalu nyual nya. Au kelia ukai ga nya bisi pengawa bukai ukai ga nya bisi kereja bukai duai kereja kayu balak bedau ga suba duai kereja ngiga cemaru bisi meh sebelah sabah kelia tang sida iya sebuat enda enggau kereja cemaru mina nangkal getah ba kampung puang aja nyadi sida sebuat bisi ngetan panjuk wai macam bansa panjuk tan ke sida iya laban kena ngulih ke burung babi. Tau pelanduk kati nama nya aaa landak meh nya tadi wai ambi ke bisi ke lauk seria deh. Beras abis nadai ngawa asal bisi lauk. Nyadi meh nya tadi baka nya ke nyau. Nyadi seduai diri madi iram enggau langi tu tadi enda kunsi enggau orang bukai panjuk enda ngetan kediri au langkau kediri ke nya magang-magang tu ai. Emm kira menyu bisi tiga bulan sida udah gawa au nyelutung nya tadi. Diau ba langkau, langkau arau baka selama tiap-tiap pagi sebedau seduai nurun gawa seduai sigi ngabas panjuk dulu. Au besilih seduai nya tadi au pama sehari tu iram pegila langi lusa iram baru baka nya nya ngabas panjuk duai. Nyadi pama siku ngabas panjuk siku ba langkau dia lalu berapi. Nyedia ke utai ambi ke pulai siku nya lagi ngabas panjuk lalu makai terus. Baka nya aja tadi au. Emm nyadi pagi siti nya sebedau nurun gawa dia di langi tu tadi berenah deka makai pagi tang ira tu madah bedau ka laban iya deka limpang ngabas panjuk enda lama. Ku iya tadi. Tang Iram tu tadi madah kediri bedau ka makai laban ke dikangau ke langi nya makai duai iya tu tadi. Ngelimpang ke jaku deka ngabas utai deka meda utai ke atas ka dulu ku iya ngelaung ke jaku ari nyebut ke keti meh nya mantang jaku ngabas panjuk duai laban kitai nemu kampung puang mali kitai bejaku terus terus peka nya tadi nemu kitai reti ne wai. Menu agi latung baka nya agi bisau dunya. Sema ku jaku munyi ku lagu antu agi baruh dagu tu ai. Nama nurun mih iram nya tadi ngabas panjuk bai iya duku ma iya basung lalu nurun tang iya ke nurun tadi enda negu asi nya dulu. Nya nya tadi au. Madi tuai ke menua langi tadi nganti iya dia meh nya tadi wai. Nganti dalam langkau arau nya seraya ke nganti Iram nya pulai ngabah panjuk. Aaa nama dipejalai meh Iram tu tadi duai nengah kampung puang nya tadi au nuju panjuk ke retan ke seduai nya tadi. Lebuh ke bejalai dia kena mukai-mukai duai. Iram tadi wai alu tegah remaung alu dempa remaung tekala nya nyi. Remaung nya endang sigi nemu nemu iya ke mansang kiya endang sigi nganti penatai iram nya kiya tu wai. Nama deh parai mih iram tadi wai nengali hari sulai nengali lemai. Danjan ngejang ke bulan kin midang begulai enggau bintang. Di empa remaung nya wai nyadi sirat tekalung duku enggau ma iya tadi tinggal ke remaung ba tunggul perawan begulai enggau bangkai iya tadi ke nadai pala agi. Au nyadi lengka kitai dulu ga nya kitai tu pulai baru ngagai langi ke nganti madi iya pulai ngabas panjuk ba dalam langkau arau tadi. Nama deh nganti penganti melangi tadi ti wai ba langkau dia ka makai enda ga nyadi ka makai enda ga nyadi laban nganti madi iya nya pulai ngawas panjuk laban sigi janji seretai makai pia ke nya tadi au. Nama iya tu ngelama nya. Anang-anang panjuk nya bisi ngingkas, bisi bulih jelu. Engka aruh iya ga lama. Ko Langi wai mumut kediri au sambil ke nginsap daun apung ke tadi tu wai. Nyu abis diri dua papur ruku dinsap iya bedau ga madi nya datai. Ih manah aku tu nitih ke kin engka tenalah ma bala babi bala pelanduk nya legi. Pia ku Langi wai. Iya perlu nutup utai dempa asi lauk penema semua iya perlu bejalai nitih ke madi ke benama Iram tadi ngelawa panjuk ke detan seduai iya. Benung iya ke bejalai datai ba panjuk keterubah dia iya tepeda ke bangkai madi iya wai udah tegaring ba atas tunggul perawan tadi tu wai. Udah tegaring ba tunggul perawan tadi wai begulai enggau duku iya ema iya sirat tekalung iya tadi. Nama nyabak meh tudah langin tadi lebuh meda madi iya kiram nya nyu mati nadai pala agi. Iya meda bekau ti nyendia balat amai au. Bekau kaki nya besai amai dipeda iya. Iya sigi engka berunding ke nya jugam sekali ke nya engkuli ke nya ku runding tadi tang enti nya jugam nadai iya nemu ngelempai ke bangkai madi iya nya ba tunggul perawan nya lalu ninggal ke utai dia tentu da nempa iya meh ambis. Pia ku ati iya weh. Iya enda nyamai ati engka te munsuh bisi ngaga kayau anak deh weh. Sekali. Mua seka gegining tadi dia tepeda ke bekau darah. Iya perlu nitih ke bekau darah nya wai. Au bekau nya seruran bisi belama dia peda titih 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 ke iya tadi tu. Baik ke nya antu, baik ke nya jelu sigi dititih sigi dilaban. Nadai takut laban udah dulu mungkal nanyar iya tu wai nya mesti ke bebalas pia ku ati langi nya wai. Nyadi iya pan lalu nitih ke tunga darah nya bejalai sehari-hari tadi wai. Nyadi darah nya tan nuju bukit sigi lalu ditiki bukit nya tadi wai. Au nitih ke darah nya tadi niki bukit nya tadi wai. Pengelama deh niki bukit nya dia darah nya peda iya wai tama ke lubang batu nya au. Nyadi berani gaki kita langi tu kelia duai nyadi enti langi ba menua kami din duai jadi ngena bain dia nya langi kami nya au nyadi enti iram nya gawa miri tu nya hahaha nya utai ke ambi aku tu tadi bala kami nya tadi duai nyadi laban ba cherita tu enda diberi tapang bekumbai tu nama iya mina mina madah ke bisi dua iku jadi madi ke nya aja. Au nyadi minta ampun aku bakih aku langi bakih aku iram nyema dua adi bisi mending ke cherita tusi aku tu deh au kita ke ari bain au iya jadi ngurang bain gaya nya asai ku aku enda bini iya nguai kami ke sebatu ke iya. Ni cherita ku nampung baru au limpang enda lama kita tu iklan deh. Tama melangi ne tadi wai lubang batu nya nitih ke bekau darah ne tadi. Keterubah iya tadi mit lubang batu nya semina ulih endur iya tama aja. Uhh keti nya kendu ai tama tadi bejalai dalam lubang batu nya. Empai bangat lama iya udah tama ke lubang batu nya. Dia iya meda utai terang wai ujung nyin peda iya. Naam singkang lalu besai agi. Laju agi laju agi iya tadi nyingkang kaki duai ngelawa tai keterang nyin. Datai ba tai keterang nya dia iya wai enda mukai mukai tak rembus ba menua sigi ba pengujung lubang batu nya tadi ke endur iya ke tama ne tadi wai. Ney baru iya nemu dalam kampung puang bisi lubang batu pengujung lubang batu nya bisi menua orang sigi. Ba seberai lubang batu kendur rembus entadi. Rumah panjai orang sigi panjai amai amai rumah panjai entadi wai. Ukai teng lebih 50 pintu pemanjai entadi tu wai. Orang berumah panjai nya dipeda langi maya nya wai benung begawai. Ni ke panjung munyi redup kaki munyi nyerauh menya tadi wai bala indu bala lelaki bunyi bunyi tabuh menya tadi wai. Emm meda iya ke udah degi-degi betengah laman dia, dia langi palu dilalu ke orang niki. Niki metudah langi ne tadi lalu duduk ba pantar pedilang antu pala orang ke empu ruai endur iya duduk. Dia iya tekenyit wai. Benung ke duduk tadi tang meda pala madi iya ke benama Iram wai. Nyau digitang disalai orang dia nya akai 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 deh wai nya ke tegiga nya ke dipeda nya wai. Iya penyabak nyabak enda munyi sinu meda pala madi iya au iya ke udah mati. Ai mata nya sigi labuh nerichil belama ngemasah koyok iya. Au sambil ngendas ai mata iya tadi wai orang dia enda mentu peduli ke iya ke nyabak nya tadi kumbai sida iya meka mata iya pedi laban jamah asap pedilang nya dawai meda ngusuk ngusuk mata iya neh. Enda lama udah nya orang perlu bebai pansut ke tanju miring ke pengaruh ke orang. Pengaruh mayuh amai ku jerita wai. Tak setabak pengaruh nyedia orang rumah panjai nyedia engkah ruda magang-magang. Nyadi genap iti pintu ke bisi ngembuan pengaruh sigi danchau ke orang bedia magang-magang. Sigi ditabak ke ruda magang-magang tadi tu wai. Pemilih di mapar je tanya dia tadi. Emm. Pengudah sida iya miring ke pengaruh tadi nyadi apai tuai siku ketuai rumah sida iya ke endur iya duduk nya tadi tu ai lalu bejaku enggau Langi nyadi gat di dulu milih kitai ni pengaruh ke deka di nang ira pemayuh ni empa lima iti ambi ja naring ngawa. Tang, aku enggai enda nangkan ke di, enti di udah megai pengaruh nya legi enda tau dileka ke di agi. Reti iya, enti udah dijingkau enda tau milih agi. Pia ko petuai nya wai madah ngagi langi wai. Da nya iya nampung jaku iya baru. Lalu ambi di meh nya pama udah megai iya. Udah dimilih legi baru aku madah ke di nama tuju reti pengaruh nya. Pia ku petuai nya wai. Au dia melangi palu nagun kepala iya. Iya palu belabuh milih ni pengaruh ka iya. Orang bukai narai munyi narai ngeretik bela berati ke langi magang ke benung milih pengaruh ke mayuh amai nyekeda ba keti nya tabak nya dia. Uhh. Tusah endar aku milih tu tuai. Tak iya magang-magang ditu. Eh, nadai te kepilih endar nya deh. Tu ambi aku. Pia ku Langi wai. Iya tepeda ka siti puchung. Nyadi puchung nya besai amai wai. Ulih masai lengan kuan nembiak sema ku jaku ne, masai lengan jari nembiak. Dia orang ke betanju tadi wai semua ngapu memagang meda ita nyingkau pengaruh ke besai nya. Meda pia tadi apai tuai lalu bejaku baru enggau iya. Igat pengaruh ke diambi ke dipilih nuan nya, nya endang pengaruh tuai kami menua tu ke pemadu iya lama pengadu iya tuai. Bidik endar ke ti nemu milih nya tejingkau ke nya nang sigi udah dasuh sida panggau bala antu. Aku madah ke ti nya meh pengaruh mali rampung pengaruh kena matak serang numbang menua tauka ngayau ngalah ke menua munsuh. Nadai ngawa laban nuan ke udah milih nya lalu empu nuan menyigat. Nuan belabuh sehari tu laban udah milih pengaruh nya udah ngempu pengaruh nya nuan tau nyadi orang. Tau serang. Raja berani, raja kayau. Pia ke petuai nyu ai. Pengudah ke milih pengaruh tadi dia deh Langi madah ke diri deka pulai. Tang enda nemu jalai pulai neh. Dia petuai lalu bejaku enggau anak bujang iya. Au enggau sida ke betanju dia ngasuh anak bujang iya nganjung iya pulai. Siku nya. Nadai mayuh jaku lalu nurun meh seduai tadi wai ari tanju ti ke tengah laman kin lalu niti ai tadi. Benung seduai ke nurun dia deh bisi siku indu dara pansut ari bilik lalu bejaku enggau Langi. Enti nuan udah ngejang ari rumah kami tu legi nuan enda tau sekali kali malik ke belakang agi lalu terus ke aja pejalai nuan. Pia ku indu nya wai. Oh langi ngauk ka aja. Mupuk meh seduai tadi bejalai meh seduai tadi wai datai seduai madan datai seduai ba siti madan tebu laban ke mansa umai orang tu wai. Dia deh seduai duduk langi lalu mai anak bungsu remaung tadi makai tebu. Apu. Manah mai tebu ba menua kitai ditu neh unggal. Menua kami nadai tebu ngemanah tu unggal. Pia ko Langi wai bejaku ngemula ke anak remaung tadi. Nyadi kebuah Langi tu mai makai tebu ba kampung puang nya wai nyadi kebuah Langi tu mai makai tebu nya wai bisi utai ka jaga ga Langi nya tadi wai au. uhh Nyadi Langi ne tadi lalu musi tebu. Iya tadi maya musi tebu sengaja ngalih ke duku nya ngena belakang duku ne tadi ngambi ke tumpul tu ai pusi nalah pusi kupak nalah kupak ne tadi. Nama duku ku tu tak tumpul amai unggal. Uji menyau duku deh nya kena ngupak tebu ketua tu. Pia ko Langi wai ilang nya lalu sintak ke baru dia meh anak remaung tadi wai lalu nyua ke kati nama nya. Ilang iya. Udah nyuak ke ilang tadi sambut langi. Aaa maya langi nyambut ilang tadi dia meh langi enda chechamang wai lalu pumpung ngagai pala anak remaung tadi ngena duku iya empu ngena ilang iya empu nyi. Nama deh pala anak remaung enda begulai enggau tubuh agi. Parai meh remaung nya tadi pala enggau duku iya lalu dibai langi nya. Au dia meh lalu belanda. Belanda inya tadi tu ai. Tang sebedau iya ngemansut kediri ari lubang batu tadi dia iya sekali agi iya malik ke belakang meda ngagai tunga rumah panjai ke endur enggau orang begawai tadi. Dia iya meda rumah panjai ke dilawa inya tadi wai nyukai rumah panjai agi. Nyu kampung puang menya dia tadi nyu kayu babas rumput apa nama semua nyu nadai menua orang dia tadi tu wai nya ga penyelai iya tadi belawa meh nya tadi tu wai muas ke belawa belanda baru iya rembus ari pun penama lubang batu nya tadi. Datai iya ba menua kitai amai ditu dia iya meda pala anak remaung nya. Nyu mit bebali mit mesai buah pantu aja. Duku ke ilang anak remaung kena iya keti nya mumpung pala anak siku tadi nyu mesai tunjuk jari aja nyelai amai weh. Nyentuk ke sehari tu pala pengaruh pala remaung ke nyadi pengaruh nya enggau duku nya agi dikembuan peturun sida iya ke empu bilik tuai.